Добрый день, мои уважаемые подписчики, зрители моего канала и мои друзья. Сегодня я приехала на стройку. На стройку Салавата и Юлии. Вот какой дом они построили. Пока не достроили. Немножко проблема с финансами. Раз начали, я думаю, достроят. Дом с мансардой. 12 окон. Это со двора вид. Участок у них 15 соток. Здесь фундамент вложили они, хотят веранду поставить. Здесь входная дверь. Окна все есть. Вот здесь окно они хотят закрыть, потому что лишнее. Салават у меня инженер по строительству, поэтому он сам знает. Проект его сам решает, сам делает. А здесь привезли они гравий. А здесь хотят построить гараж с улицы. Вот здесь фундамент и нулевку сделали. И заодно будет хозблок или баня, не знаю я. Что-то, может, баню поставят где-то сзади, чуть дальше. Недавно Салават спахал землю на тракторе. Здесь селена. Со стороны огорода будет дом такой. Вот столько они спахали землю. Где-то соток 7, сказал Салават. Сегодня у нас туман, не очень видно, а чернозем какой черный-черный. Соседи говорят, что здесь земля хорошая, плодородная. Да и Салават сказал, когда пахали, очень легко. Тракторист, который землю пашет, сказал, земля мягкая, хорошая. Вот. Теперь со следующего года будем здесь сажать. Участок у них тихий, где-то мне километров 2, наверное, езды на машине. Мне это не трудно. У детей тоже есть машина. Возможно, обновят еще машину. Вот такая стройка. Здесь не совсем хорошо видно из-за тумана. Я не думала, что я сюда приеду и будет туманный день. В прошлом году с Салаватом мы вдоль забора посадили елки. Не знаю сколько, но где-то штук 15, наверное. Запах будет чудесный, ароматный. Тут и так недалеко лес и елки. Где-то с полкилометра отсюда растут елки. Здесь живут только молодые. Строят хорошие дома. Вот баня у соседей красивая. И дома они заселились в прошлом году. Вот таких елок мы сажали с Салаватом. Сажали часто. Думали, что-то примется, что-то не примется. Они принялись. Если слишком часто, можно их убрать до конца огорода. А вот дом смотрится со стороны огорода. Я не думала, что я сюда зайду. Внутрь у меня ключи дома есть от этого дома. Я что-то не догадалась. Где вот окон нет, тут будет санузел. А здесь будет кухня. Дом очень высокий. Здесь будет кухня. Кухня будет большая. Там тоже будет окно. Пока не доделали.
Здесь отопление у всех электрическое. Но копают уже трассу. Проводят газ. Пока наши строят, будет водопровод, будет газ. Свет у них есть работать. Могут подключать и станки, и бетономешалку. Ну вот, познакомила вас я с стройкой Салавата и Юлии. У них есть где жить, потихоньку достроят, лишь бы было здоровье. Очень много строится, в основном молодежи. Люди старательнее. А вон там даже построили детскую площадку. Здесь будет детская площадка даже. Красота какая. Очень приятно, конечно. Вот я вам показала, хотя не щетка туманна, обзор дома, обзор строительства Салавата и Юлии. А сейчас я хочу вам выкладывать свое видео, в котором я участвовала у себя в районе на конкурсе. У нас объявили конкурс. Племянница моя работает завклубом. Вот она меня попросила участвовать на конкурсе, и я согласилась. Я поддержать хотела ее. Условие конкурса была такова. На родном своем, на татарском языке, ни единого слова на русском, надо снимать видео 10-минутное о выпечке, которое мама всегда пекла. Рассказать и показывать, как печем, песня о маме или стихотворение. Я выкладывала. Через 2 месяца, знаете, что мне позвонили, сообщили? Я выиграла конкурс, можете меня поздравить. Конечно, кто не понимает мой родной татарский язык, может, неинтересно будет. Но все равно посмотрите, поставьте лайк. Я буду очень рада. Уехавшие далеко, ни с кем общаться на своем родном языке, им будет приятно, думаю. Вот именно для таких, кто живет далеко, специально выставляю это видео. И мои русские тоже будут смотреть. Хотя они не владеют татарским языком, мои русские все понимают. Они у меня чувствуют по глазам, по лицу, что у меня радость, что настроение, что не болею. И я горжусь всеми моими подписчиками, зрителями. Ну, на этом я свой влог заканчиваю на сегодня. Желаю всем здоровья, всем спокойной ночи. Пока-пока. До следующих встреч. Саламатсыз менің тамашашыларым. Менің есімім Бұла Гүлемзә. Мен Стәрлебаш районының Доллык ауылында, хәзерге Акшишмә ауылында туып үстем. Минем әниемнең исеме Мөнәвәрә, әтиемнең исеме Закир иде. Алар инде хәзер вафат булдылар. Әтием 17 яшеннән Бөек Ватан сугышында катнашкан. Исән-сау кайтып, 52 яшендә вафат булды. Әнием инде минем карамагымда тәрбияләнеп, әнием инде 94 яшендә үлде. Әнием минем карамагымда булды. Әниемнең ашларын исемә төшерәм. Безнең әни искиткеч уңган кеше иде. Без 5 бала үстек. Әнием безне һәр көнне пич ягып, тәмле камыр ашлары белән безне мәктәпкә озата иде. Шул камыр ашларының берсен мин хәзер сезгә пешереп күрсәтәм. Ул әче камырдан бәләкәй пәрәмәчләр. Без аны бик яратып ашыйдырык. Аның өчен безгә ярты литр сөт кирәк. Йылымсырак булсын сөт. Bir аш кашыгы коры чүпрә салабыз. Bir чәй кашыгы туз салабыз. Bir 50 грамм гына ак май салабыз. Һәм шусыны бутап,
Он салабыз. Безнең бу эше комырдан була инде. Комырны бик каты итеп ясамыйбыз. Безнең перемешебез бәрәңге белән була. Була эремшек белән, кемгә нәрсә ошый. Бирегәнсең син миңа, ала нурына тоңнарның. Җыйгансың син миңа, бары гөлне доланың. Бирегәнсең канатлары, талпыныр чагымда. Балалык рәхмәтең күземдә чагыла. Кадерле үстергән мин синең җимешең, куенның гөле бакча, назлы җиле сулышын. Инде бу җитсәм дә сиңа собыймын, балалык рәхмәтен күзеңнән таныймын. Менә шушылай йомшак кына итеп комыр басабыз һәм 1 ярты сәгатькә алып куябыз. Комырыбыз кабарырга тиеш. Алдан бәрәңге куйган идем, әрчеп пешерергә, бөтен килеш. Шул бәрәңгене хәзер ишетәбез. Комырыбыз кабарганчы. Бәрәңгем пеште. Шуңа мин саламын башлы суган. Шуңа саламын яшел суган, укроп. 100 грамм тирәсе акмай саламын. Һәм йомырка салам берне. Шундан unutmayız. Яхшы гына итеп изәбез. Бәрәңге. 1 чәй кашыгы туз саламын. Комырыбыз инде кабара тора. Комырыбыз кабарды. Йомшак кына иттереп, әзрәк кенә унлыйбыз. Комырыбыздан бәләкәй генә түгәрәкләр эшлибез. Шуларны әкрен генә басып, хәзер бәләкәй пәрәмәчләребезне табага тезәбез. Шуңа бәрәңгебезне тутырабыз. Менә ничек булды инде ул. 2 сытылган йомырканы яхшы гына итеп тугылыйбыз. Һәм пәрәмәчләребезне өстенә сөртеп чыгабыз. Менә хәзер моны 180 градуска йылытылган духовкага куябыз. 35-40 минутка. Менә минем пәрәмәчләрем пеште. Менә пәрәмәчебез пеште. Бик йомшак булды комыры. Менә. Хәзер минем оныкларым ашап күрсәтә. Әйтегез әле, балалар, ничек булган минем пәрәмәчем? Бик тәмле. Рәхмәт.
Әйдәгез әле тамашачыларым, сез дә рәхим итегез. Минем әниемнең миңа калдырган тәмле пәрәмәче. Әйдәгез әле сез дә тамашачылар. Авыз итегез сез дә минем әниемнең тәмле пәрәмәченнән.